IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Tiili ti Bakara, saan laing ang mabigbig gapu iti naindaklan a kampanaryo ken simbaan. At dapay may sa lugar amang isalaknib iti kinabaknang ti kultura ken pakasaritaan dagiti Ilocano, ti Museo de Bakara. Intayo bisitain dayto a lugar amang itultuloy iti biag dagiti istorya ti naglabas. Adda iti abay ti simbaan ti Bakara ti Museo de Bakara, ana ikabil iti dana kumbento iti panawen dagiti Kastila. Dito'y mabirukan dagiti antik agamit, retrato, relikya, kena dumaduma abanag, amang ipakita iti pinagbiag dagiti umunang nga Ilocano, manipod iti panawen ti Kastila, aging ga iti kalpasan ti gubat. Titunggal kwarto dito'y museo ket kasla pa nagsubli iti naglabas. Adda dagiti daan alamisaan, gamit iti balay, tradisyoso nga artifact, kena dumaduma pay amang ibaga ti istorya ti Bakara, ken dagiti tattao ditoy. Segon kadagiti pakasaritaan, ti Bakara ket maysa kadagiti kaunaan nga ili iti Ilocos Norte, ana pagtalinaed na ti adu paset ti kolonyal a panagkaykaysa ken arkitektura. Daytoy ti mangipakita no kasano an isalaknib ti kultura ken tawid dagiti umuna nga umili. Addamet ti likod ti museo tiniibinglay a misteryoso nga underground tunnel a maipapati a konektado iti simbaan, kampanaryo ken karayan ti Bakara. Aging gaita agtalinaed daytoy a maysa kadagiti misteryoso a paset ti museo. Ti Museo de Bakara ket saan laing a pagaywanan kadagiti daan a banag. Tudiket maysa daytoy a pamalagip at ti kultura ken pakasaritaan ket masapol a may tag-ay ken nga ipasa iti sumaruno a henerasyon. Manipod diti Bakara, Ilocos Norte, para iti IFM News, Idol Gina B, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. Lokal.